Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste enkoraja nafatin ema hotu atu halo negósiu nune'e labele depende de'it ba empreza estranjeira sira. Hafoin kolleita hare iha suku Tekinomata, Postu Administrativu Laga, Munisípiu Baucau, Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste halo diálogu ho komunidade no agrikultór sira iha suku ne'e. Durante diálogu, líder CCI-TL enkoraja nafatin agrikultór no empreza ki'ik no médiu sira ne'ebé mak iha Postu Administrativu Laga hodi investe nafatin iha setór produtivu sira ho rekursu ne'ebé mak iha. Nune'e mós esplika ba agrikultór sira kona-ba planu programa Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste nian no rona preokupasaun agrikultór sira nian hodi buka solusaun ba problema sira ne'ebé durante ne'e sira enfrenta. Ha'u kontra buat ida timoroan sira atu fó rai ba ema sira. Ha'u hatene katak barak presiza osan, mas la'ós aluga, se bele halo parseria. Ha'u-nia rai mak ne'e, ó tama hakarak loke loja ida karik, ó hamriik bá, ha'u mós tama hela laran, ha'u uza rai, ha'u tama jestaun, kontrola negósiu, fulful ha'u simu ha'u-nia saláriu, ó simu ó-nian, tintin ita rezultadu, ha'u haruka ha'u-nia oan ba eskola. Loos ka lae? Aban ha'u komesa tempu agora, ha'u 30% tanba ha'u-nia rai. Ó mak investe ó 70. La'o, la'o, ha'u osan entaun sa'e ba 50, ita rua 50, 50. Lakleur ha'u sa'e ba 70, ha'u-nia oan eskola fila to'o mai, ha'u dehan 100% obrigadu, ó bá ona sasán ha'u negósiu ha'u-nian. Ida-ne'e mak ita dehan matenek atu halo negósiu, uza buat ida. Aleinde ne'e, Vise-Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, Rui Castro, partilla kona-ba planu CCI-TL nian atu loke sentru formasaun agríkola, hodi bele fasilita agrikultór sira ho di'ak, nune'e mós esplika kona-ba implementasaun programa apoia ba empreza ki'ik no médiu ne'ebé CCI-TL implementa ona. Primeiru tenke forma ema. Tanba ne'e mak CCI iha programa ida atu hakarak interese atu loke sentru formasaun agríkola iha baze. Se, por ezemplu, prezidente, administradór Laga iha ne'e, mak se Laga bele fornese hela rai hektare 2 ou 3, 4, 5 ida iha ne'e, ita bele loke, hamutuk servisu hamutuk ho Kámara Komérsiu, loke sentru formasaun agríkola iha ne'e, para komunidade sira besik ne'e bele mai formasaun besik liu ne'e. Ne'e mais di'ak liu duké ita ko'alia agrikultura, ita boot sira, ita bá halo treinamentu loron ida iha ACE laran, depois laran fila fali ita só susar uitoan. Entaun, Kámara Komérsiu interese atu loke sentru formasaun agrikultura iha baze. Se Laga bele fornese rai hektare 5 ida ne'ebé kondisaun katak iha bee, iha sira seluk, ita bele ko'alia forma iha kooperasaun hamutuk oinsá loke sentru formasaun iha ne'e. Para loroloron ema bele mai iha ne'e, i depois iha ne'e garante mós ona oinsá atu ba indústria sira seluk. Katak adubu bele halo iha ne'e, pestisida bele halo iha ne'e, loroloron treinu iha ne'e. Entaun mais baratu liu ba ita-boot sira para, tanba ne'e mak ami lansa tiha programa ida halo natar baratu. Natar la karu ida, baratu. Agora, atu baratu ne'e tenke iha formasaun ida di'ak para bele halo buat sai baratu i bele kompete. Daudaun ne'e Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste servisu maka'as hodi transforma agrikultór sira atu sai nu'udar emprezáriu agríkola. Tanba ne'e implementa ona programa apoiu ba empreza ki'ik no médiu ne'ebé hetan apoiu husi Ministériu Koordenadór Asuntu Ekonómiku, hahú investe ona iha munisípiu Baucau, Bobonaro, Manufahi, Lautém, Viqueque no RAEOA, nune'e sei implementa iha munisípiu sira seluk tan. Adairto Ximenes, GMN.